Yini? Mr. Khazamula. Yini kwenze njani? Ngidle ibhakane. Boss, Yini? thina manje siphila kabuhlungu. Yini manje sekwenze njani? Yini? Awucheckers. Lutho sangazi ukuthi unani yazi. Kwenze Okay, last week mangena eChelsea ngiyijozi. Peta mathaya. Maybe uChelsea ufuna ukuthi ngigeza rate emathaya emathaya ama-tight. Emathaya. Okay. Babeke ebhedini for at 7. A re lutho ntlobo. A re o ke o tlalla tsotsi. O ke Brixton Town. O ke o tla bolaya ke tlala. Amagama amathathu. Mina ngidanga ukuswila vele sikhulumela angina-stress ngiyahlekela. Jumpers ufaka leli green. A re a kajeko ke kentse o tlalla tsotsi. Yini into wrong? Akidla mathaya. Ya, kungacala ukuthi nge-tight ya ngiyabanda ufuna ukuba umuntu yini? Boss, ngangithi ngiyalungisa le draft. Ke ngitshayisa. Ulungisela. Eyi nawe Ringo. Ngisize. Ngizele ifoni. Yini manje? Uthanda ukuthi Awawashe wonke. Awabeke ekuseni elayinini. That's nice. Futhi makathule kanjalo mina ngizomxoxisa endlini, mangimxoxisa. Uphume lapha endlini, wadubula mpintshami wakhona. Wadubula kanjani? Yini wena? Umuntu we-CPF wena ithi skip i-crime la ufuna ukuthi hayi angiyenze i-crime azodaba. Ayamlambisa lo. Uyamlambisa kanjani? Khuluma nomuntu wakho. Hey. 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 Shwa shwa. Mara Chelsea ngikutlwa.